CK Glocal cham kingna bammei guayna ta thuanc riu e. Sei October 23, Ruangmei cham king chamlou di kho. Dola nei October 22 kalaan 2 makhai zaeng khou Bolero Camper registration number MZ049654 gari akhat ta Imphal Langjing achouba khou meic lun thay makmei tamei sinmei sa rui nim kamei tei dola nei tingzin phang dat kan the. Nim kamei tei Hiamguanglung Guanmei katingkum 42, kakaipui Gayhuailiu Guanmei katingkum 39 khatni kana Zangamlung Guanmei katingkum 22 kaniw Imphal khou Bolero Camper mphuanmei khou how asak le twna phungcna kaimei ganv khou meic lun thay makmei ganv nei patlana gari ta khamna lat thanna bam khou meic lun thay makmei ganv padeih guang dat lana kaniw ta nimna gari phungcna tat kan tuang e twna sa e. Gari khou tei document asak le bag kathumh, syan asak Aadhaar card, PAN card, ATM card, driving licence khatni pheyban asak ni kazauh e twna sa e. Mi kumhmei thiak kaguay hei tat kamei kaganv asak hu thangc rui Manipur Imphal nzang ram khou ngin chaga tatmei, langsu langguan tatmei chingmei nunc ta katuakmei azuh tiipatna guang kan tuang e. Ntaimei le Kukimei ri hei rui kalam swna Imphal Valley khou bammei ntaimei underground khatni meic lun thay makmei bansin sinmei kaguay rui National Highway kaguay khou tat bammei gari passenger khatni business sw bammei kaguay ta syan kakhamei nimzaymei bai kabiuloumei kazat azuh pat kan the. Praja kaguay rui government khou mi lam khou salou bam sini asei nganvna taanv sinthau makna bam e. Phuduan kaguay khou mi kumhmei khang suang nthukmei lani makmei kathiak azuh pat ni tuang rap mak ge twna sa ngam mak ge. Zaihmei lungc khou sarkar sinbammei rui zagulou khang praja kaguay rui machunna bam e. Asei Jiribam District tuang Deputy Commissioner Krishna Kumar IAS rui Jiribam tuang Mongbung nam khou bammei praja kaguay khang tuzangmei puat asaekc sinalou kan the. DC rui kaganv chana tuzangmei puat azuh nzatloumei khang ta praja kaguay rui thuanc kumei ndauh kan e. Mbuna DC rui kage naimei puatchei kaguay nzatlou puni de twna ni sa kan e. Kamung khou tei SP Jiribam Khanam Robinson, MPS Relief Camp tuang Nodal Officer M Surjit Singh, SDC M Devananda Singh, MCS akhatni official kaguay le guang kazauhlou kan e. Kha tuang farming luan khou kasing gayna phungc patlana pang thangc rui phungc guangmei kasing raw kai khang twmei machun akhat bangc khou Chief Minister rui nuhloumei bangc khou Manipur pat duithuak akhatni kaigup kaigup tuang dibuk daihmei kaguay khou khana pat kaimei kaluan ta kasuan kaimei luan khou asei Bishnupur District tuang Kumbi Assembly Constituency tuang kabam baibaihmei duibuk kaguay khou khana chingnei daw hei District Fishery Officer Bishnupur rui zayloumei bangc khou khana pat kaimei taanv taanc pat kan the. Kumbi Assembly Constituency tuang kanei tangmei swna District Fishery Officer le kariuna Kumbi Kangjeibung, Kumbi Uchan Makhong, Ithai, Mangjing kazauhna kaigup tuang public duibuk kaguay khou khana pat kaimei tuang kamung hei District Fishery Officer, staff, MLA tuang PRO khatni nam tuang club organisation tuang members khatni nammei kaguay guang kazauhlou kan e. MLA tuang PRO Y Mani Mohan rui sa kamei kiu thu, Chief Minister N Biren Singh rui nuhloumei bangc khou mi tuang taanv hei taanc pat tuang e khatni praja kaguay rui machuangloumei khang ta thuanc kumei ndauh kan e. ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯄꯥꯟ ꯇꯥꯡꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯣꯛꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯜ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯖꯪꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯀꯨꯝꯕꯤ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯅꯤꯔꯛꯁꯨꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯥ ꯊꯥꯗꯕꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝꯁꯤ ꯊꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯖꯔꯤꯕ Honourable CM N ꯕꯤꯔꯦꯟꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯥꯗꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯐꯤꯁꯔꯤ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯠꯀꯤ ꯉꯥ ꯃꯈꯜ ꯀꯌꯥ ꯀꯌꯥ ꯊꯥꯗꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀ꯭ꯂꯕ ꯁꯪꯁꯊꯥꯟꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯠꯀꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ Churachandpur Bazar khou cosmetic dukan lan bammei Assam khou rui guangmei Zakir tuang dukan khou katingkum 10namei ntumei na rui ribbon liu khang guangmei tei molest swlou e twmei zaeng rui Zakir dukan lungpuamhmei zaeng rui mei towlou lana sw kasilou kan the. Mi zaeng rui Kuki-Zo volunteer rui Tuwung Bazar khou asei lou khwan khwang pung khou rui total shutdown kau kan the. Ntumei na launa ta justice tiilou nina de twmei demand swmei zaeng rui total shutdown kau kan tuang e. Total shutdown khou tei private school, college, institution akhatni baibaihmei kaithian azuh ni thingmei khou tei kazauh kan e. Mbuna kasi kacheimei pat mak khang District Magistrate Churachandpur rui asei lou khwan khwang 6 khou rui Tuibung Subdivision lungc khou curfew lou kan the. Asei Bay of Bengal khou cyclone aliu kamei tei rui Manipur khou ni kathiu guang tangna guang punimei zaeng nei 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 thumh lungc khou tingriu ranna riu nuh e twna sa kan e. Asei October 23 khou Tamenglong District bangc khou naimei Zeitlat Wildlife Affected Villages kaguay rui Makuai nam khou guang kariu lana rally ta kan the. Mi tuang rally tei rui kalam swna rally tei kamei khou tei Zeitlat Wildlife khatni oil exploration taanv hei ta kai nuh mak ge twna tanna latding la kan the. Aniu kandih khou. We object. Zeitlat Wildlife Sanctuary ta. Respect Indigenous. Mbuna slogan azuh ni kau kan the. Noney District khou nai reymei SBI Noney Branch khou ATM booth hei kaganv asak function swmana guang kamei tei asei ATM booth kathan kasiamhlou dat lana praja kaguay khang kadaw chamei tiilou bam dat the twna SBI Noney Branch tuang manager Ramas Riammei rui kandihmei guay khou tithay pat dat kan the. Cham nganlou the.